mi apro sarego kebangma Watui Phaiwi jai rok teske derabai kamu hai harok kuak phaibe si singjak laini hai teske chungthasi norok kuak baigi Pelana ang Samsungu naidisini paro kwangma harok kuakjak Watui rok kwangma phaijak je ang khasimani sim haiko Watui kwang phaiman sinuya ko me apro kwangma Watui phaigi lama rok nosto khair belai thangpai umthokya gai rok phaimaya tei para bisinogo bo hamaya yakrai rok kuakjak hingke tei bantui rok bo kwangma longjak baijak hingke bono kisa sarkar rok phaigi harokno norgui rok phaikhe belai khe sanai tei lama rok thikhe khairokna haikhe belai khe sanai chwng ang Samsungo daiti khaijak ni bangui chwng.